Lurah. Oh, pos yang samping Bang Jayadi. Ya, yaudah Pak Lurah bilangin ya, gue tungguin nih di pos. Ada apaan ya? Tumben-tumbenan ini si Erin nelpon gue, Pak Lurah pengen ketemu. Gajian kali gue ya. Kebayar juga ini mah Fortuner bulan ini. Para cuma-cuma UMKM, KTP, mau usulan numpang nikah, agen, gua kerjain semua. Berarti gua udah berprestasi nih. Jadi juga makan enak gua. Udah lama makan enak. Lebaran dong makan enak gua. Masalah gaji mah nomor sekian, yang penting eksistensi gua di depan warga. Gua udah mengayomi, berbakti sama warga, ini itu gua urusin. Nah, prestasi nomor satu. Seragam mah bukan cuma buat nyari duit. Bakti kita, eksistensi kita sama warga, biar diakuin. Tapi Pak Lurah masih kejutan apaan sama gue ya? Gue mau nyalonin kan masih lama. Ah, gila bikin hati gue ngredek gue ini. Lama amat sih. Udah diadakan kerja bakti belum? Soalnya Pak Sunarto kerjanya giat banget soalnya nih. Ya, gue lagi. Capek gue tak. Aduh, sini duduk dulu Pak Heri. Pak Lurah. Kebetulan ada Pak Sunarto nih. Ya, Pak Lurah. Kemarin surat yang saya kasih ke Pak Heri sudah disampaikan ke Pak Sunarto. Sudah, Pak. Sudah. Benar. Sudah. Terus, tenang, Pak Sunarto, nggak usah gugup, tenang aja. Enggak, ini kira-kira saya mau dapat apa nih? Prestasi, penghargaan apa nih? Tenang, kalau masalah itu udah disiapin. Ya, tenang, emang dari tadi saya tenang, emang saya pegangan, emang saya ugi. Begini Pak Sunarto. Iya, Pak Lurah. Ada yang mau saya tanyakan soalnya nih. Perkara terkait kinerja. Oh. Tentang tata tertib di kelurahan kita. Oh iya, Pak Lurah. Kemarin surat yang saya kirim lewat Pak Heri sudah dipelajari belum? Maksud dan tujuannya? Oh itu kalau menurut saya sih kayaknya itu bagaimana ya? Itu komplainan apa bagaimana sih Pak Lurah? Saya coba tolong jelasin dah, saya orang ngerti tuh. Oh iya. Gini Pak Sunarto, kita sebagai pelayan masyarakat, kita harus disiplin dengan waktu Pak Lurah. Wak-wakung nasinya nasi jagung. Lah itu mah lagu Pak Lurah, wak-wakung. Bukan begitu Pak Sunarto, itu mah cuma peribahasa. Oh gitu. Maksudnya? Artinya kalau punya waktu jangan tanggung-tanggung. Iya. Kalau kita masuk jam 7 minimal 6:30 kita udah datang. Lah kan sebenarnya getap banget. Dia walaupun hitungannya saya telat mulu juga, kalau sore mah orang pada pulang duluan, saya sampai malam masih di kelurahan. Oh sekalian? Iya sekalian, saya memang mengutin aqua gitu. Ini Pak Lurah, sebenarnya saya juga gimana ya, berdebar-debar ini Pak Lurah mau ketemu saya mau ngomongin apaan ya pada intinya gitu. Ya begini Pak Sunarto. UMKM Bapak tahu? Lah UMKM beres semua, sudah kerjain kemarin pokoknya. BLT tahu? Udah tahu BLT mah. Iya. Terus siuk tahu, siuk. Lah paham semua begitu kerjaan saya. Izin nikah tahu? Izin nikah. Lah itu udah kemarin udah diurus semua itu mah, tinggal ngasin doang. Jadi begini Pak Sunarto. Itu sebenarnya bukan pada ranah Bapak nih. Sebenarnya mah. Lah, emang salah saya. Bapaknya kebangetan maruk. Lah, kebangetan maruk bagaimana, kan saya rajin, saya kerjain semua. Iya, tapi tidak begitu juga Pak Sunarto. Lah terus? Bukan apa masalahnya, staf saya pada teriak katanya orang pada ngapa-ngapain kerjaannya. Ya, dibabat semua nih sama Pak Sunarto nih. Rajin salah, males diomelin. Itu jadi bagaimana nih saya? Ya gampang, Pak Sunarto. Iya, maksudnya tenang aja, kalau masalah itu mah tenang. Tapi ntar dulu ya, kasih saya waktu dulu nih. Ngapain Pak Lurah? Saya mau ngerokok dulu sebentaran. Ya iyalah, kebetulan Pak Lurah, saya gue belum ngerokok, belum ngopi dari pagi nih. Iya. Lah emang Pak Sunarto nggak punya? Ya boro-boro. Lah bukan saya punya lagi Pak Lurah. Lah emang sebatang-batang tadi boleh dibagi no lah sono no. Pak Heri, korek Pak Heri. Ini Pak ancaran-ancaran berapa air ini. Itu ngomong Pak Lurah rokok bisa wes batang ditaruh di kantong orang patah. Ini? Iya. Ya ini memang saya udah pelajarin dari kecil. Oh, pantes. Iya ini mah. Ya, belum pernah sama staf-staf yang belum jajan. Kalau saya mah udah biasa Pak Sunarto naruh rokok di ginian, naruh rokok di ginian. Oh gitu. Ya, kadang-kadang di kantong belakang saya mah. Nih. Lah orang pada patah gitu. Ya kagak, udah biasa, udah dari kecil. Patah gue disambung kali ya. Lah. Ya kagak, kalau patah mah paling saya inin doang nih. Rapet-rapetin gimana nih. Nah, coba lanjut Pak Lurah biar saya ngerti gitu. Jadi begini Pak Sunarto. Ya, Pak Lurah. Ya sebenarnya sih saya ini dengan berat hati. Karena saya mendapat laporan dari dinas masalah kinerja Pak Sunarto. Iya. Prestasi ya? Bukan prestasi. Apa nih, Pak? Jadi Pak Sunarto, aduh gimana ngomongnya ini kira-kira enak ini. Jadi Pak Sunarto ini dirumahkan terlebih dahulu. Nah, itu saya tungguin. Nah, saya tungguin emang. Emang saya guru capek Pak Lurah, kelalang keliling, ngurusin warga, minta ini, minta itu. Saya guru capek keliling mulu, motor saya rusak sampai sekarang belum bener. Ya bagus emang itu saya tungguin. Biar saya di rumah ada kerja sambil angkob-angkoban, sambil gelonjor, kan enak bekerja di rumah. Begitu kan? Bukan begitu Pak Sunarto. Lah terus gimana ini? Sebenarnya saya dengan berat hati nih Pak Sunarto nih saya sampaikan kepada Pak Sunarto. Pak Sunarto dipecat. Cus. Lah, bener Pak Lurah. Ya, itu keputusan dari dinas, bukan dari saya. Dan ntar gimana nih lah orang pikirin saya Pak Lurah. Ini bagaimana Pak Lurah, beneran saya dipecat ini? Lah beneran. Lah bujuk buset. Lah dipikirin saya lah ini. Lah apanya dipikirin? Lah bujuk. Ntar Lamborghini saya udah mesen 2, terus ono Fortuner bulan ini harus dibayar. Lah bagaimana ini? Lah itu mah bukan urusan saya. Ya lagian Pak Sunarto mah aduh. Apa? Mobil saya be Avanza. Lah Pak Sunarto mobilnya Fortuner. Lah bujuk udah melawan kodrat itu mah namanya. Lah emang beda kinerja lah. Emang kelalang keliling capek, betis pada bengkak, kaki pada lebar. Ya sesuai sama kerjaan saya lah Pak Lurah. Cuma saya gimana nih orang ada yang mikirin saya kalau saya dipecat. Mana mau lebaran. Munggahan ya, emang perbuatan dia lah, Pak, gimana jadinya kita juga kan harus bisa ngomong apa-apa kalau begitu mah. Kan ngapa dia Pak Lurah arceng-arceng gitu, gila ngapa? Lah dia mah emang bagaimana saya, dia mengikut gitu. Saya kalau saya tahu dia ngikut tawa. Oh iya emang kalau masalah ini. Itu mah bagaimana palanya? Ya enggak Pak Heri? Siapa itu? Duh, jadi kagak dimikirin saya nih, tega masih mana mau lebaran. Wah, sodo besok timun suri. Aduh, udah mikirin timun suri dah. Tapi sempak mah udah kebeli sempak. Hasil kemarin kelalang keliling. Sempak mah ada be ngasih, sempak orang beli. Kalau udah dapat sempak lah pakai be sempak yang banyak. Waduh, kan bila lebaran pakai sempak semua. Gimana Pak Lurah? Gila. Lu jangan bang yang ledek saya Pak Lurah, saya puyeng ini bagaimana ini? Nih, di kaki satu, tangan satu, pala satu lah. Gila ngomong sempak ini, terus saya harus bagaimana ini? Saya juga tidak bisa berbuat apa-apa Pak Sunarto. Ya tapi tolongin saya Pak, ya ilah, lo kan saya dipecat ini. Ya gini aja dah Pak Sunarto dah, ntar kira-kira lebaran kurang 3 hari Pak Sunarto ke rumah saya aja dah. Ya. Oh, mau dibagi THR? Ya ada kuli-kuli ngecat mah tenang aja. Buset lah malu seragam saya lah. Copot. Lah dicopot seragamnya, gua kagak usah malu. Ya cuma kan orang yang lain taunya saya kemarin pakai seragam, lo kan saya habis pakai seragam saya ngecat. Lah Pak Sunarto kan kemarin kan masih bawahan saya. Kalau orang tanya bilang aja saya lagi ngerjainnya rumah bapak, begitu aja. Kagak usah malu-malu, udah pokoknya tenang aja Pak Sunarto. Ya. Saya cuma nyampein itu pesan dari dinas seperti itu. Iya. Iya, pokoknya saya mengerti dah, saya mengerti. Iya, begitu aja ya. Ngomong saya masih ada keperluan lain nih, ya. Kemana ini? Masih ada keperluan lain soalnya. Ya. Oh. Ya, ngomong-ngomong begitu aja ya. Iya. Kalau gimana ini saya? Ya habis mau bagaimana emang kerjaan situ dewek ya. Kita jalan dulu ngomong-ngomong. Ya. Ini ngomong-ngomong Pak Sekal ngajak aja. Masa Allah Heri, ya ilah yang beneran mah. Apa? Pak Lurah mau ketemuan. Emang payung ini bener-bener dah ini mah. Udah ntar urut payung nih. Aduh malu-malu urut udah tekuk malu-maluin be tekuk. Duh. Pak, maaf Pak ya. Maaf Pak. Waduh Pak Heri ini ngomong-ngomong payung dandanin bukan apa. Iya, malu-maluin kita baik. Lah. Udah jelek nih. Bener-bener dah. Satu-satunya. Lah bukan apa bisa jatuh ini kalau begini anon kita ini. Iya, ketenaran kita bisa habis ini. Aduh. Urut-urut besok dah di ansur udah urut-urut. Diganti deh besok keluar. Diganti deh besok. Bisa kan payung diurut ya? Bisa. Bisa harus payung diurut. Bisa, mau prihatin ntar diurut. Iya. Bisa. Urut beda ntar masalah ongkos mah gampang lah sama saya ntar. Yang penting mah biar aduh pokoknya Pak Heri. Saya kagak mau nih hal ini terjadi seperti kayak gini lagi nih pokoknya nih. Iya, pulang siap. Saya kan gaji kamu mahal-mahal ini. Iya. Udah beres. Udah ayo kita pulang dah, pulang, udah sore. Kenapa? Apiran ayam belum dimpanin ini, jemuran belum diangkatin. Ayo, pulang. Gua kira mah Pak Lurah ngajak ajudan yang bener. Penora waras. Punya bawa payung, bisa parabola dibawa kayak orang studio. Aduh, tapi ngomongnya gimana nih ya? Pecat, mana mau puasa, mau menyekar kali ya. Biarin dah. Emang jalannya begini kali. Gue nyekar kalian gue seserahan dah, biarin dah. Ya. Jadi buat kenangan doang nih tas sama seragam.